na baka guys. So napisnog ba panilap piniron si Boy tilap guys. So tama gid na lot guys. Palit pa kanon ha kanon guys. So murag biko. Oh yung tirada ron ni Boy tilap guys. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Bukal na siya. Bukal lang. Muna ikuan din sa bukid. Plus inaloto guys. Sa bukid. Lot. Karning baka. Bukal naman.